Witajcie kochani, tutaj Mikołaj, czyli Ludzkier Mongo z kanału Freaky Gamers. Tak, nowe intro jest przezajebiste, Jezu, jak ono mi się podoba. Dzisiaj na tapecie mamy grę Tribes The Ascent. To jest mój drugi właściwie kontakt z tą grą. Wcześniej zagrałem 2 mecze bodaj, 2 może 3. Tak więc jesteśmy naprawdę na świeżo i będziemy moje faile przeżywać wspólnie. Zawsze fajniej. Tak więc nie marnujmy czasu, jedźmy z tym. Team Deathmatch. Lubimy strzelać, mordować wszystkich naokoło. Okej. Mój wcześniejszy kontakt z tą serią Tribes ograniczył się do jednej części, nie wypomnę teraz podtytułu, naprawdę nie pamiętam. Oprócz tego jeszcze nie grałem w ogóle w multi nigdy w tą produkcję, tak więc no... Okej. Może Pathfinder? Jeszcze tego kolegi nie miałem. Okej, jedźmy. Pomimo, że mój kontakt z tą grą jest póki co dość krótki, to mogę już ją z ręką na sercu polecić wszystkim fanom serii, a jeżeli nie fanom serii, to fanom dynamicznych, szybkich FPS-ów a la Unreal Tournament czy Quake. Niekoniecznie zaznajomionych z tą właśnie serią. Ja nie byłem nigdy wielkim fanem, a biorąc jeszcze pod uwagę, że produkcja ta jest darmowa, naprawdę warto. Jak w przypadku Blacklighta dostajemy za free świetną naprawdę, wymagającą, taką stricte PC-tową, taką nieskalaną konsolowym rodowodem. Nie żebym teraz bluzgał konsolę. Sam posiadam PlayStation, stoi tu obok. Nie działa, ale posiadam. Posiadałem Xboxa, o konsolach nie mogę nic złego powiedzieć, aczkolwiek... Aczkolwiek widać w grach niektórych, szczególnie widać to w trybach wieloosobowych, widać niestety tą taką niszczącą rękę konsoli, takie to skażualowienie, no to nie wychodzi, to nigdy nie wychodzi grom na dobre, a tu mamy stricte pecetowe, hardkorowe napierdalanie. Co widać po moim wyniku. Mikołaj rozpasany konsolowym shitem. Okej. A jego doświadczenia z Quake'iem ograniczają się do tego, że grał w niego zanim nauczył się mówić słowo chleb. Nie, przesadzam, ale było to naprawdę dawno. Jup! Wybaczcie, że jest takie dziwne, sztuczne oświetlenie, ale... Ale pogoda jest taka, a nie inna, jest ciemna jak cholera. I nie widać mnie, tak więc korzystam z profesjonalnego oświetlenia studyjnego w postaci lampki biurowej. Ale jakoś sobie radzimy. Tak! Nie! Czemu włączyłem sobie tego? Cholera, out of ammo. Duel! Zabić no! Bloody hell! Można sobie zmienić klasę? Tak, oczywiście. A może klasycznie Soldier? Tak, nie mam oczywiście żadnego wyposażenia, czegokolwiek. Bloody hell, we just got asses kicked. Cytując Gaza z Call of Duty. 4, którą chyba sobie w ramach, nie wiem właściwie jakiej serii, ale myślę, że sobie ją odświeżymy, jako że warto, naprawdę warto. Unlucky, mamy coś tutaj. Mogę sobie Soldiera ulepszyć, choć... Nic nie mogę. 40 GPA, czyli tak jak w Blacklightie możemy sobie po prostu kupować punkty takie, powiedzmy, lepsze za kasę albo zdobywać te w trakcie gry. No okej, jeszcze myślę 2 mecze takie skillowe. Może coś mi się uda kupić. Okej.
Night Tabatic. Team Deathmatch, okej. Team Deathmatch, a zbieramy flagi? Ja się nie znam. 10 seconds until deployment. Aha. 5, 4, Ło, 42 000, no to szybko sobie tego nie kupimy. 1. Know your enemy. Know yourself, and victory will. Dobra. Prepare for deployment. O, mapka taka kojarząca się mocno z Unrealem Tournament... Ten. Nie ma asysty, przecież trafiłeś go! Pieruna. Dobra. Press space bar to ski. Ho! To nie jest produkcja dla ludzi lubiących wolne, taktyczne planowanie. Kurde. Kogoś zastrzelić przy tych skokach to... Ale trafiam. Coś tam troszeczkę. Wszyscy są lepsi ode mnie. Co to? Wieżyczka. Jakby wszyscy chodzili po ziemi, to bym tam kogoś zabił, no ale nie. Ale nie, latają! Co tu mamy? Grenade launcha. Dobra. Jeps! Dawaj grenade'a! Yes! Haha! Dobra. Ląduj, ląduj! Dobra. Dobra, dobra, ale jest lepiej, jest dużo lepiej. Okej. Stój, klocku, żeby nie rzec klocuchu. O! Też bym chciał kogoś zabić. My dream came true. Kolego! Może przynajmniej nie suicidujmy. Nie pomagajmy przeciwnikom aż tak bardzo. Jep. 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 Tak! Jep. Nie. O! Zniszczyć! Dobra. Jak tam to wygląda? 6 na 12? Za co? Czyżby inni byli aż tak słabi? No, gdzie jesteś? Dobra.
No hity lecą, ale nie giną. No! Pierwsza w miarę akceptowalna akcja. Dobra. Jeee! Ja pierniczę. A tam fajna Wiksa w tle. Jak mi dobrze idzie, to mi się podoba. No co ty, Mikołaj? Poważnie? Cholera. Wiesz, panowie mają niezłe armaty, a ja taki biedny. Noob. Każdy kiedyś był noobem. Gdzie jesteś, ja tu? A! Piąty! Dobra, dobra. No nie, nie! A, cholera, no. Niech ci będzie. Wyglądają trochę jak te Transformery. Połączone z bioniklami. Jest ten klimat staroszkolnego, hardkorowego, pecetowego napieprzania. Nareszcie! The time is now. After we shall fail. Nie, nie w plecy! Hopie, o kur... Wow, hopie. Ale szus. Until your mark. In defeat we learn. Cholera. Dobra. Jeszcze jeden meczek, bo mnie wciągnęło. Ile to mamy tego expa? 3245. No jeszcze troszkę mało. To 48 km na godzinę napierdzielaliśmy najszybciej. Dobra. Outskirts. Jest fan, jest fan. Diamond Sword. Okej, Juggernaut. Nie, ten Pathfinder też jakiś taki lewy trochę. 10 seconds until deployment. Soldzia. Padło na ciebie. 5, 4, 3, 2, One! 1. Know your enemy. Know yourself. Uuu, And victory will follow. ładna mapka.
Gra jedzie na oczywiście Unrealu Engine 3. Chyba najpopularniejszym silniku, jaki kiedykolwiek powstał, nie chcę skłamać. Ale wygląda naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ładnie. I chodzi też... Gładziutko. Ole, kocioł. Dobra. I nawet nie ma takiego tego znanego z Unreala wczytywania się tekstur. Za późnego, nie doczytywania się tekstur właściwie. Na czas. Trochę wali po oczach typowy właśnie też dla tego silnika brak wygładzania krawędzi. Częsta przypadłość, ale już nie bądźmy takimi dziwkami graficznymi. Gra wygląda bardzo ładnie. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Będziesz mój! Obiecałem, dotrzymałem. Opie, puść tę flagę. Ajajaj. Super Madness. Kiedyś miałem taki nick. O! Opie, ląduj, nie rób mi kiślu z mózgu. No! Trafiony! Dwóch! Nie, hopy! Ale ślisk mi wyszedł, wow. Dobra, ja spieprzam. Ha! No ty Francu! Jak tam sto... Ja pierdyle. Dziwne. Esz, kurde. Po! Po! Dobrze kochani, aby nie przedłużać, nie robić tych filmików jakichś strasznie długich. Na ten moment muszę powiedzieć, że gierka jest naprawdę, naprawdę mocna i wrócimy do niej nie w jednym filmiku i mam nadzieję, że nie wrócę do niej tylko ja, ale również moi YouTube'owi współbracia. A tymczasem